Kali ini kita mau review lokomotif Hot Wheels. Lokomotif Hot Wheels. Apa itu lokomotif Hot Wheels? Ini apa tuh namanya? Tit of Two. Review Apa sih? take one. Oh alah, ini Tit of Two. Beli di mana? Nggak tahu gimana ya. Jadi ada. Oh iya. Apa hadiah mau masuk sekolah ini? Hadiah beli sepatu baru. Dia dibuka toh? Iya. Kan Hot Wheels-mu udah banyak toh? Iya benar. Cuman mau tambah satu lagi. Hot Wheels. Tapi jadi anak baik enggak? Ya jadilah nih. Liatin dong. Ini apa sih emang ini lokomotif? Diliatin ke teman-teman bentuknya kayak gimana? Kayak gini. Se. Oh bentar. Ini loh teman-teman, Hot Wheels barunya Nagata. Ini harganya 35, tapi diskon 20%. Bentar toh saya. Foto Hot Wheels. Oh ini kebalik. Bentar saya. Made in Malaysia. Tuh. Apa sih ini, mobil apa sih? Oh ini bukan mobil, ini tuh kereta dong. Itu kereta. Oh yaudah dulu. Ini bisa dimajuin. Ayo dulu ya teman-teman. Ini bisa dimajuin. Oh alah. Bisa dibalapin sama emas. Yuk dulu. Ya. Dadah teman-teman. Itu mainan baru aku gitu. Itu mainan baru aku. Dadah. Dadah.